Terus. Oke guys, entah aku bilang. Mau mulai nimbu ya. Rata-rata, oke. Oh, tadi apa sih? Oh ya, hari ini kita akan buat langsung buat ya, perempuan yang the eagle sama yang the boy. Yuk, tanpa berlama-lama, yuk kita mulai. Kita mulai aja. Kita buat detailnya dulu. Let's go. Doki doki hati on you tonight. Kira-kira eyes, you're my only light. Neon skies and candy dreams, I'm running through the crowd. Every sound reminds me that your voice is calling loud. Seeing the stars inside my head, I can't escape your smile. One look from you and I'm lost for a while. Every second, every breath, all I see is you, nothing else. It's the Sexy, DB. Love me, only me. Heartbeat, dancing in the sea. Young and kawaii, sweet and well. I stay by your side, you're all your child. Living for you, but cute and blind. Holding your hand through day and night. Love me, can't you see you're my one and only destiny? Bubblegum skies and electric sound, your name echoes all around. Steamers and midnight calls, your shadow days on my wall. Every mention, every sign, every sense your heart is mine. In the whole space into you, I've been making just me and you. Love me, only me. Heart me, let's sing endlessly. Yandere kawaii, sweet and well. Forever yours, you're forever child. Crazy for you, the sun inside. I miss your spot, the guiding light. Love me, stay with me. You're the other best fantasy. No, it's the best. Okay, I love you more. So the today. Panjang, tenang, panas. Kita megang ungu terang. Okay. Love me, only me. This obsession sets me free. Yandere kawaii, and to my whole world revolves on you. Crazy, cute, and banyak. We both take a personal course line. Love me, and you see you're my forever melody. Kalau ada di Doki don't let go. You know how you are, I know. Oke, jangan tema kita ambil mau tema ini. Oke, kalau rambut tuh gimana? Doki sama kita megang atau diilang. Oke, kita kira-kira referensi my only light. Tentang tingginya. Neon skies and candy dreams, I'm running through the crowd. Every sound reminds me that your voice is calling loud. Spinning stars inside my head, I can't escape your smile. One look from you and I'm lost for a while. Every second, every breath, all I see is you, nothing else. If the feeling is crazy, then let it be, 'cause you're the only world for me. Love me, only me.
heartbeat racing in the sea. Yonder kawaii, sweet and well. I stay by your side, your loyal child. Crazy for you, but cute and bright. Holding your hand through day and night. Love me, can't you see you're my one and only destiny? Bubblegum skies and the electric sound, your name echoes all around. Steamers and midnight calls, your shadow days on my wall. Every mention, every sign, every sense your heart is mine. In the whole space into you, I believe in just me and you. Love me, only me, heart me, let's sing endlessly. Yonder kawaii, sweet and well, forever yours, your forever child. Crazy for you, the sun inside. I miss your spot, the guiding light. Love me, stay with me. Without the best fantasy. Kepala dari kecil. Kepala agak lebih besar. No, it's the best. Okay, I love you. Okay. Bang, lebih pendek dari cowok. Lebih pendek, tunggu nanti. Love me, only me. This obsession sets me free. Yonder kawaii, one and two. My whole world revolves on you. Crazy, cute and science. We're both together, so close night. Love me, and you see you're my forever melody. Doki doki don't let go. You might have your I know. Hey Sia. Gimana sampai kuangin dari doki doki hati on you tonight. Gila eyes gua sedikit my only light. Candy dreams, I'm running through the crowd. Every sound reminds me that your voice is calling loud. Spinning stars inside my head, I can't escape your smile. One look from you and I'm lost for a while. Every second, every breath, all I see is you, nothing else. If the feeling's crazy, then let it be. You're the only word for me. Love me, only dancing in the sea. Yonder kawaii, sweet and well. I stay by your side, your loyal child. Crazy for you, but cute and bright. Holding your hand through day and night. Love me, can't you see you're my one and only destiny? Gimana? Yonder bubblegum skies and the electric sound. Wajah bagi mood echoes all around. Steamers and midnight calls. Sinis ikan sampai senyum palsu ikan. Every mention, every sign, every sense your heart is mine. In your whole space into you, I believe in just me and you. Love me, only me, heart me, let's sing endlessly. Yonder kawaii, sweet and well, forever yours, your forever child. Crazy for you, the sun inside. I miss you for the guiding light. Love me, stay with me, you're all the best fantasy. The sun of the night. Don't you let me into the night. No escape, that's okay. I love you more today. Gelap ya? Kenapa? Kalau lewat juga. Aku sedikit buat agak tapi dia kosong. Oke, aku sedikit main takut santai aja mah. Rami, only me.
me. This obsession sets me free. Yandere kawaii, what and do. My whole world revolves on you. Crazy, cute, and shiny bright. We both together, star close light. Love me, and you see you're my forever melody. Oke, kita buat temanya dulu ya. Doki doki don't let go. You might have your I know. Itu mau buat sesuatu aja bocah. Sia. Jangan bocah masih anak kecil lah, kasihan. Jangan. Temanya kita sedikit hati. kita sesuaikan dulu lah. Bentar. Kira-kira Masa mau dua anak kecil? you're my only light. Bentar, yang mana ini? Jadi yang tentang kasih tadi. Monsters and candy dreams, I'm running through the crowd. Every sound reminds me that your voice is calling loud. Speeding star inside my head. I Can't escape your smile. One look from you and I lost for a while. Every second, every breath. all I see is you, nothing Nothing else. else. If this This is you're the only one for me. Love me, Oh, saat tema yang dia. Heartbeat, let's sing endlessly. Yandere kawaii, sweet and well. I speak for you, such a loyal child. Craving for you, but cute and bright. Holding your hand through day and night. Love me, can't you see you're my one and only destiny? Kalau temanya sedikit yang dia lah. Bubblegum skies and electric sound. Your name echoes all around. Sticky Notes notes. and midnight calls. Your shadow days on my wall. Every episode, every time you honey, it is mine. It was space into you. I'm feeling with me and you. Love me, only me. Heart me, let's sing endlessly. Yandere kawaii, sweet and well. Forever yours, you're forever child. Crazy for you, the sun inside. I miss your spot like I did. Tidak tahu berapa kali saya lihat alisnya, nah. Love me, stay with me. You're the other best. Fantasy. Sedikit apa? Kalau tuh alis. Benar. Sajen. Into the night. No escape, but that's okay. I love you more every single day. Kita aja, mungkin aja bisa. Kalau bisa ya. Mulai kamu tuh berapa ya? Sedikit. Love me, only me. This obsession sets me free. Yandere kawaii, what and do. My whole world revolves on you. Crazy, cute, and shiny bright. We both together, stars light. Love me, and you see you're my forever melody. Doki doki don't let go. You might have your I know. Sia. Agak hitam begam ya? Begamnya seperti ini ya. Oke. Doki doki Dia temanya gelap. Bukan tema yang gelap. Udah setengah. Kira-kira I Ini tema yang you're dikit. my only light. Neon skies and candy dreams, I'm running through the crowd. Every sound reminds me that Your voice is calling calling loud. loud. When start inside my head, I can't escape your smile. Kau pin di atasnya lah, di atas kita ya. And I'm lost for a while. Terus di atas kita lah. In every breath, all I see is you, nothing else. If the Serious as it is. you're the only one for me. Love me, only me. Heartbeat, let's sing endlessly. Yandere kawaii, sweet and well. I speak for you, such a loyal child.
crazy for you, but cute and blind. Holding your hand through day and night. Love me, can't you see you're my one and only destiny? Bubblegum skies and a electric sound, your name echoes all around. Sticky notes and midnight calls, your shadow is on my wall. Every side, here is that your heart is mine. In the whole space, into you, I believe it was me and you. Love me, only me, heart me, let's sing endlessly. Yonder kawaii, sweet and well, forever yours, forever child. Crazy for you, the sun inside. I miss your spot, the guiding light. Love me, stay with me, following all the best fantasy. Saat you name into the night. No, it's Nggak ada, mana? okay, I love you more. Easy today. Namanya semua ya. Paling pengenal itu ya. Aku masih ada mengenal tuh ya. Ini aja sih. Love me, this obsession sets me free. Yonder kawaii, what and do. My whole world revolves on you. Crazy, cute, and sunny bright. We're both together, right. Love me, and you see you're my forever melody. Sedangkan apa tuh? Doki doki don't let go. You might have your I know. Hey Sia. Tuh berlebihan ya? Doki doki heart. Tidak, santai, nggak berlebihan. Aku tahu batasan di mana, tenang aja. Kira-kira eyes, you're my only life. Tidak juga mau yang dia. Merah tuh gila lah, barusan enggak. Nanti tema yang dia gitu kan. Candy dreams, I'm running through the crowd. Every sound reminds me that your voice is calling loud. Sweet inside my. Ya udah pendang, nggak boleh. Tema video aku memang gitu tapi enggak. From you and I'm lost for a while. Every second, every place. All I see is you, nothing else. It's the same. As you repeat. You're the only one for me. Love me, only me. Heartbeat, let's sing endlessly. Yonder kawaii, sweet and well. I stay by your side, your loyal child. Caring for you, but cute and blind. Holding your hand through day and night. Love me, can't you see? You're my one and only destiny. Bubblegum skies and electric sound, your name echoes all around. Sticky notes and midnight calls, your shadow is on my wall. Every message, every side, here is that your heart is mine. In the whole space, into you, I believe it was me and you. Love me, only me, heart me, let's sing endlessly. Yonder kawaii, sweet and well, forever yours, your forever child. Crazy for you, the sun inside. I miss your spot, the guiding light. Love me, stay with me, following all the best fantasy. Cause the promise of the night. Saw you into the night. No escape, the best okay. Semuanya mana ya? More easy today. Hari kita sampai masuk sekolah. Sampai masuk sekolah, disesuaikan dulu.
Love me, unlimited. This obsession sets me free. Yonder kawaii, what and two. My whole world revolves on you. Crazy, cute, and bright. We're both together, star close night. Love me, and you see you're my forever melody. Doki doki don't let go. You might have your I know. Hey, Sia. Entah temanya aku sedikit sayang dulu. Mentah-mentah sekian panjang atau yang itu pindah tuh itu panjang ya. Itu midi kan Kira-kira eyes for my kalau itu pendek atau itu tulis sih. Bang, yang ini kah? Beyond sky, the candy dream, I run into the crowd. Every sound that reminds me that your voice is calling loud. with the people we saw inside my head. I can't escape your smile. One look From you and and I I'm know lost for for a a while. And second every breath, all I see is you, nothing else. If the Crazy, sexy, repeat. you're the only world for me. Love me, unlimited. Heartbeat, let's sing endlessly. Yonder kawaii, sweet and well. I stay by your side, your loyal child. Crazy for you, but cute and bright. Holding your hand through day and night. Love me, can't you see you're my one and only destiny? Bubblegum skies and the electric sound, your name echoes all around. Tiga satu dot one Girls itu and midnight calls, your shadow days on my wall. And you mention every side, every sense your heart is mine. If the whole space into you, I really feel to just Oh, ribet mereka. Love me, only me. Let's sing endlessly. Itu ya. Supannya enggak. Upatnya langsung ya open. Enggak upatnya. Supan enggak dulu bentar dulu. Maaf ya guys, soalnya di open. Crazy, who you was an inside. I miss your spot like guiding light. Love me, stay with me. So the and see. Karena sekolahnya usah ke sarung tangan. Oh, it's the best. Okay, I love you more every single day. Memang orang jep. Orang ini. Love me, unlimited. This obsession sets me free. Yonder kawaii, what and two. My whole world revolves on you. Crazy, cute, and shiny bright. Okay, this is sweet. Close night. Love me, and you see you're my forever melody. You too, Oh itu. Razor. Doki doki don't let go. Tradisional seragam laut atau sayur. I know. Oke. Siswa berarti gangguan hitam atau biru tua dari laut. Oke, biru tua. Konyol. Kira-kira eyes, you're my only light. Bentar, kalau cek dulu apa benar ya? Beyond skies and candy dreams, I'm running Terdekat every Sunday di all the time. loud. Spinning stars inside my head, I can't escape your smile. One look Bisa begini, from you begini. and I'm lost for a while. begini. Every break. All I see is
bisa nget. Nothing else. Yandere dan tema sekolah Jepang. Tell the words for me, Yandere. Bukan sebekas gitu aja. Sayur buku. Ah, rame sayur. Ah, yang murid apa saya mata? Bubblegum skies and electric sound. Your name echoes all around. Upil. Steeples and midnight Upil mata. stars. Your shadow days on my wall. Apa upil mata? Every side. Every sense your heart is Wah. mine. It belongs Apa to mu? you. Apa I upil mata? believe it was me and you. Apa digeleran? Love me, only me, heart me, let's sing. Apa po? Yandere kawaii, sweet and Ah. wild, forever yours, you're forever child. Crazy who you the sun inside. I miss you for the guiding light. Love me, stay with me. You're the Has and sea. Sweet night, start your name into the night. No escape, but it's okay. Gak usah pakai set apa aku dia cuma pakai sekolah. Tapi aku harus jaga jangan sampai ngina kau ngajak. Dia pikir aku ngina, padahal cuma hanya Love me, only me. This Ini hanya untuk tema Yandere. Kau tambah itu banyak. Oh, ini warna itu lagi. Ini mana? Tenang, dibawa kendali. Kau pikir aku gila? Enggak. Santai. Jangan gila, kocak. Santai aja. Apa peluang aku disangka-sangkakan? Wah banget. Melody. Oki don't let go. I know. Pokoknya Yandere. Bisa kok. Sia. Bisa apa? Aku cuma Loki hati on you Udah pose tonight. mana? Kira eyes, Oh, dia. you're my only light. Ada klik itu bagaimana? Ini klik. Dua di mana dulu? Beyond sky to save me. I run into the clouds. Every sound that I mind your voice a color. Spinning stars inside my head, I can't escape your smile. I look for you and I lost for a while. Hey, I feel second every day. I see you, nothing else. It's crazy to let it be. Love me, only me, heart me, let's sing endlessly. Yandere kawaii, sweet and well, I stay by your side, you're loyal child. Crazy for you, but cute and blind, holding your hand through day and night. Love me, can't you see you're my one and only destiny? Apa? Bubblegum sky and the sun you there. Echoes all around. Steamers and midnight stars. Saturdays on my wall. Every dance and every side. Every sense your heart is mine. It belongs space in blue. I believe in the me and you. Love me, only me. Heart me, let's sing endlessly. Yandere kawaii, sweet and well. Forever yours, you're forever child. See who you the sun inside. I miss you for the guy. Okay, Yandere. Love me, stay with me. Masih di nomor satu. Best fantasy. Nama aja. Cinta di pes kah? Sah, lain apa aja? Koeno. Okay, I love you more. Siapa tuh? Oh, Kima ya? Tuh. Mana siapa aku guys? Gak laki lah, itu laki-laki kocak. Yo
Gimana? Love me, unlimited. This obsession sets me free. Yandere kawaii, what and you. My whole world revolves on you. Crazy, cute, and shiny bright. We're both together, a close line. Love me, and you see you're my forever melody. Don't let go. You might have your I know. Hey, see ya. Rồi từ vậy tôi cũng nằm bật Doki Doki Happy on you tonight. Kira Kira eyes, you're my only light. Love me. Steady dream, I run into the crowd. Every song reminds me that your voice is calling loud. Spinning Photo để ra mà can't escape your smile. Yandere, tôi là một cái người biết tôi Yandere. You and I'm Ôi Yandere. for a while. Every second, every breath, all I Ta see gặp is nhau you, thôi. nothing else. 오늘도 그래 어디지 You're the only one for me. 이거 Love me, only me. Heartbeat, let's sing in the sea. Yandere kawaii, sweet and well. I stay by your side, your loyal child. Crazy for you, but cute and blind. Holding your hand through day and night. Love me, can't you see you're my one? Got dangerous. Sweet destiny. Danger, yeah, danger Bubblegum skies and Bubblegum electric sound sound that that echoes echoes all around. Stars and midnight calls your shadow days 내 말을 좀 on 빵 my 쓰이고 있어. wall. Every night and every side, where is that your heart Yandere. is mine. In the whole space, into you, I believe in just me and you. Love me, only me. Let's sing and you see. Yandere kawaii, sweet and well, forever yours, you'll never child. Crazy for you, the sun inside. I miss your spot, your dying light. Love me, stay with me. All the lebih tinggi dari dia lebih tinggi Sajun minta dan Oh, escape the best. Okay, I love you more every single day. You grab ya Love me, You grab. only me. This obsession sets Huh? me You grab. free. Yandere kawaii, what and two. My whole world revolves on you. Crazy, cute, and shiny bright. We're both together, so close line. Love Love me, and stay you with see you're my But forever melody. Doki Doki, don't let go. You don't know I know. Ini muda lebih kecil dari cewek. Sia. Agak itu lebih besar dari cewek mulutnya. Kalau kaki lebih besar mulutnya, agak sedikit besar. Agak sedikit besar dibandingkan cewek. Oh, lebih besar mulutnya. You're my only light. Habisnya dia nggak tahu. See your sky that can be. I run into the car. Every song, your voice is calling. 867. It's inside my head. Oh, I couldn't see your smile. One look from you and I was wow. Every second, every breath, I just see you, nothing else. Yes, it is ready. Love me, only me.
heartbeat racing endlessly. Yanere kawaii, sweet and well. I stay by your side, your loyal child. Waiting for you to kiss and cry. Holding your hand through day and night. Love me, can't you see you're my one and only destiny? Bubblegum skies and electric sound, your name echoes all around. Steamers and midnight calls, your shadow dance on my wall. And every side, it says your heart is mine. In the wall space, in the blue, I'm living just with you. Love me, only me, heart me, racing endlessly. Yanere kawaii, sweet and well, forever yours, your forever child. Crazy for you, the sun inside. I miss your spot, the guiding light. Love me, stay with me, floating on the best. Cause it's warm to the night. How you need me the night. No escape, but that's okay. I love you more every single day. Bentar, aku paskan dulu. Oke, pasti aja. Love me, only me. This obsession sets me free. Yanere kawaii, 1 and 2. My whole world revolves on you. Crazy, cute and science. We're both together, a close line. Love me, and thank you, see you, my forever melody. Doki, don't let go. I know. Sia. Lu pintu ekspresi gua enggak biasa aja. Doki hati. Enggak perlu tuh kayak gitu. Mana sih lampu sama loh. Kira-kira I see you're my only life. Jawabnya lupa. Udah. Ini topik sebentar. Maaf banget. Your skin, every song, your voice is calling out. Inside my head, I can't escape your smile. One look from you and I lost for every second, every breath, all I see is you, nothing else. Nggak usah apa-apain, dia mah bisa aja, bisa. Love me, heartbeat racing endlessly. Yanere kawaii, sweet and well. I stay by your side, your loyal child. Crazy for you, cute and bright. Holding your hand through day and night. Love me, can't you see you're my one and only destiny? Bubblegum skies and electric sound, your name echoes all around. Steamers and midnight calls, your shadow dance on my wall. And every side, it says your heart is mine. In the wall space, in the blue, I believe just me and you. Love me, only me, heart me, racing endlessly. Yanere kawaii, sweet and well, forever yours, your forever child. Crazy for you, the sun inside. I miss your spot, like life. Love me, stay with me, floating on the fantasy. No escape, but that's okay. I love you more every single day. Kamu tahu aku saya dulu. Yang ceweknya muda, kalau cowoknya emak. Main di jadi, wah ini kan adik lah ibaratnya.
Love me, unlimited. This obsession sets me free. Yonder kawaii and two. My whole world revolves on you. Crazy, cute, and sunlight. We both together, start close night. Love me, and you see you're my forever melody. Lebih kita dapat adik. Doki doki don't let go. You might have your I know. Hesia. Oke. Doki doki heart. Oh, Topi. Topimu mana kali? My only life. Oh, topimu. Oh, topi belotmu. Ini lain. Oh, topi belotmu. Aduh. Neon skies and me dream. I'm running to the crowd. Every song your voice the color. This thought inside my head. I wanna see your smile. One look. Lomban biasa bang itu. Taking every breath, all I see is you, nothing else. If the feeling's Let it be. the only word for me. Love me, only me. Heartbeat, let's sing endlessly. Yonder kawaii, sweet and well. I stay by your side, your loyal child. Crazy for the cute and blind. Holding your hand day and night. Love me, can't you see you're my one and only destiny. Bubblegum skies and electric sound, your name echoes all around. Steamers and midnight calls, you say this on my wall. Every mention, every side, here it says your heart is mine. If you fall space into you, I believe it was me and you. Love me, only me. Heart me, let's sing endlessly. Yonder kawaii, sweet and well, forever yours, forever child. Crazy, Go to the sun inside. Ah, but it's for your dying life. Love me, stay with me. You're the fantasy. Casper booms was Sign your name into the night. No, it's the best. Okay, I but love that's you not more every every single single day. Love me, only me. This obsession sets me free. Yonder kawaii, what and two. My Oh, whole saya kena world revolves on you. Mana mungkin aku mau Cute cute and ni. shiny bright. We're both together, starting close night. Love me, and you see you're my forever melody. Doki doki don't let go. You might have your I know. Hesia. Dari sini ya. Doki doki heart. Oke, sini aja pada. Tonight. Gila, Gila gila. you're my only Neon skies and me dream. I'm running to the crowd. Depan tanam dari sun. Your voice the color. This part inside my head. Cause you're fine. One look from you and I lost all I want. Second every breath, all I see is you, nothing else. What's the saying? This is an IFTP. You're the only word for me. Love me, only me.
heartbeat, racing endlessly. Yonder kawaii, sweet and well. I stay by your side, your loyal child. Crazy for you, cute and blind. Holding your hand through day and night. Love me, can't you see you're my one and only destiny? Bubblegum sky and electric sun, your name echoes around. Terangkat tidak. You say no days on my wall. Oh, lagi. Every message, every sign. Where is that your honey is Wah, mine. tiga. Gangguan ya? Ngapain gangguan? Gangguan. Love me, Cewek tadi tuh 120 ya? blessing endlessly. Yonder kawaii, sweet and well. Forever yours, forever child. Sama ya, kemana aku cuma suka itu sama. I miss you for the guiding light. Love me, stay with me. You're all the best fantasy. Today is night. Saw you name into the night. No escape, but that's okay. I love you More more every every single single day. Gangguan sedikit nggak tuh hitam banget ah. Love me, unlimited. Sabu aja, sabu. Pakai sabu aja. Yonder Pakai kawaii, beda. one and two. My whole world revolves on you. Crazy, cute, and shiny bright. We're both together, star close line. Love me, and you see you're my forever melody. Doki doki don't let go. You are who you are, I know. Hey Sia, Selalu sama ya aja. doki doki happy Love love can you you tonight. So your eyes. You're my only light. Wah, digampangin tuh dulu. Sama aja lah, sepatunya. Bikin lagi. Run between and into the car. Every song I need your voice. Maybe star inside my heart. You know, betul. For you and I lost for a while. Every second, every breath. Nothing. You grew up with Sunny. Very deep. Love me, unlimited. Heartbeat, racing endlessly. Yonder kawaii, sweet and well. I stay by your side, your loyal child. Crazy for you, but cute and blind. Holding your hand for day and night. Love me, can't you see you're my one and only destiny? Bubblegum skies and electric sound, your name echoes all around. Steamers and midnight calls, you say your name's on my wall. Every message, every sign, here is your honey is mine. In the whole space between you, I believe it was me and you. Love me, unlimited, heartbeat, racing endlessly. Yonder kawaii, sudah wow. Kalau mau you sudah bocor. Crazy so besok bisa. Habis pada dying light. You love me, stay with me. Apa tuh? Tuh. Siap tuh. No escape, but that's okay. I love you more every single day. Gue kan nggak bisa kan tahu mana aja tentang. Itu warnanya. Love
love me unlimited. This obsession sets me free. Yandere kawaii one and two. My hormones repose on you. Crazy, cute and exciting. We will take it as a close line. Love me, and we feel my forever melody. Doki doki don't let go. You might have your I know. Nggak usah. Hey Sia. Ke atas. Doki doki hati ke atas. today. Ke atas ya. Kira-kira eyes, you're my only light. Apa tuh ah? Kalau dari saya di YouTube nih. Kalau dari suara gimana saya YouTube nih? Gak bisa tuh ah. Gak bisa. Apa? Candy dreams, I'm running through the crowd. Every sound reminds me that your voice is calling loud. Spinning stars inside my head, I can't escape your smile. One look from you and I'm lost for a while. Ke atas. Second every breath, all I see is you, nothing else. If the same let it be, 'cause you're the only world for me. Ke atas ya. Love me, unlimited. Heartbeat, let's sing endlessly. Yandere kawaii, sweet and well. I stay by your side, your loyal child. Caring for you, the cute and bright. Holding your hand through day and night. Love me, can't you see you're my one and only destiny? Maksudnya papa ini gak cukup dan pas. Bubblegum skies and electric sound, your name echoes all around. Steamers and midnight calls, your serenades on my wall. Every mention, every sign, every sense your heart is mine. It holds space into you, I believe just me and you. Love me, only me, heart me, let's sing endlessly. Yandere kawaii, sweet and well, forever yours, you'll never down. Crazy, who you set inside. I miss your spot like guiding light. Love me, stay with me, you're all the best fantasy. No escape, but that's okay. I love you more every single day. Lupa. Yang dia kan ada tanda kesan skip gak boleh skip. Bentar, FIFA 2. Love me, unlimited. This obsession sets me free. Yandere kawaii, one and two. My hormones repose on you. Crazy, cute and shiny bright. We will take the close line. Love me, and you see you're my forever melody. Doki doki don't let go. You might have your I know. Hey Sia. Kopi gue sengaja enggak aku tuh bukan sengaja. Karena saya kan tema. Nah, saya nggak habis serius. Aku tuh nggak habis serius. Santai aja. Aku tahu rasa tenang aja. Tapi temanya begitu. Candy dreams, I'm running through the crowd. Every sound reminds me that your voice is calling loud. Spinning stars inside my head, I can't escape your smile. One look from you and I'm lost for a while. Every second, every breath, all I see is you,
Love me, only me. Heartbeat, racing in the sea. Yandere kawaii, sweet and well. I stay by your side, your loyal child. Caring for you, but good and blind. Holding your hand through day and night. Love me, can't you see you're my one and only destiny? Bubblegum skies and electric sound. Your name echoes all around. Steamers and midnight calls. Your shadow days on my wall. Every message, every sign. Where says your heart is mine. It was space into blue. I've been making just me and you. Love me, only me. Heart me, let's sing endlessly. Yandere kawaii, sweet and well. Forever yours, your forever child. Crazy for you, the sun inside. I miss your spot, the guiding light. Love me, stay with me. Going out the best fantasy. No escape, but that's okay. I love you more every single day. Love me, only me. This obsession sets me free. Yandere kawaii, 1 and 2. My whole world revolves on you. Crazy, cute, and shiny bright. We're both together, star close light. Love me, and you see you're my forever melody. Doki doki don't let go. You are I know. Let's move. Bahasa Jepang. Asia. Sama aja dengan sebelah. Doki doki heart me on you tonight. Kira eyes, you're my only light. Langsung dari atas. Langsung tuh kok udah saya gampang, tapi kalau bisa. Neon skies and candy dreams. I'm running through the crowd. Every sound reminds me that your voice is calling Gila, out. aduh. Spinning stars inside my head. I can't escape your smile. One look from you and I lost taking every breath. All I see is you, nothing else. It's the feeling you're the only one. Love me, only me. Heartbeat, racing in the sea. Yandere kawaii, sweet and well. I stay by your side, your loyal child. Crazy for you, but you and blind. Holding your hand through day and night. Love me, can't you see you're my one and only destiny? Bentar, gue kasihkan dulu. Bubblegum skies and electric sound. Your name echoes all around. Lagu apa selesai kan? Steamers and midnight calls. Your shadow days on my wall. Every message, every sign. Here it says your heart is mine. It was space in juga ya? I've been making just me and you. Love me, only me. Heart me, let's sing endlessly. Yandere kawaii, sweet and well. Oke. Forever yours, your forever child. Crazy for you, the Oke, selesai juga. Oke, saya kalau bisa kamu tidak masalah. best fantasy. I miss your spot, like forever yours, your forever child. Crazy for you, the sun inside. I miss your spot, like guiding light. Love me, stay with me. You're doing all the best fantasy. No escape, but that's okay. I love you more every single day. Dan lagi apa? Saya dulu. Oh sama aja kan.
yandere kan tema bunyi. Love me, only me. This obsession sets me free. Yandere kawaii and two. My whole world revolves on you. Crazy, cute and shiny bright. We're both together, star cold night. Love me, and you see you're my forever. Yandere asli. Doki doki don't let go. You might have your I know. Hey Sia. Oke, ini ada perbedaannya sih. Oh ini kalau perbedaan laki-laki perempuan juga jelas. Perempuan tuh kalau biasa ramping, tubuh ramping seperti ini, ramping banget. Kalau untuk laki-laki dia maskulin, kuat. Feminin lembut, tapi tidak terlalu sekuat laki-laki. Ya. Untuk perbedaannya juga pakaian dia beda. Umumnya kalau tadi udah benar, perempuan tuh pakai rok, sedangkan laki-laki pakai celana panjang. Ya, pakaian juga agak beda. Kalau untuk laki-laki perempuan dia, kalau untuk Jepang nih, sekolah umumnya dua pakaian, jenis pakaian. Untuk hanya khusus perempuan nih, ada, yaitu seppuku sama satu saya ingat tuh apa ya kasan, mata satunya. Sama yang terakhir itu ada yang pokoknya modern lah. Itu gayanya untuk perempuan kalau di Jepang biasanya. Tapi karena aku sesuaikan temanya dirinya hanya untuk sesuaikan aja, tidak masalah. Sedangkan laki-laki dia tuh pakai apa tuh? Gakura. Cuma satu. Ya tuh Gakura, ada satu lagi cuman tapi yang aku ingat tuh dia ada yang modern juga sama seperti perempuan. Tapi yang menggunakan blazer yang kena blazer tuh. Nah, blazer tuh ada untuk laki-laki atau perempuan. Tergantung konteks jenjang sekolah mereka. Jenis sekolah SMK mereka tuh atau SMA mereka di Jepang nih antara blazer atau setnya saya buku. Karena saya belum tahu saya buku soal itu sampai mana di Jepang. Kalau di Indonesia juga pakainya ada jenjang SMK Pak, putih abu-abu, putih biru, putih merah, putih coklat atau alias coklat alias pramuka. Olahraga pokoknya banyak. Ya, begitu perbedaannya. Disesuaikan temanya. Ada kesamaan utama yang dianalisis bedanya ini. Tuh yang dia kita perempuan girl sama boy ini. Yang pertama ada nama mereka juga nama sama-sama Koreano. Koreano tuh artinya apa? Koreano. Apa arti kata Koreano? Koreano artinya ini dari ini asal yang satu ini. Nah, ini ya. Koreano. Itu sengaja karena kan temanya yang dire. Koreano itu ini nama keluarga. Koreano Piona. Dia ada Miku ini, ada Miku tuh. Yona, Miku yang satu ini tidak boleh disentuh siapapun. Miku, penguasa Miku. Aku pemilik segalanya. Sama-sama menggunakan kata Koreano untuk apa? Karena ikut apa? Untuk saya nama keluarga. Untuk yang tipe yandere atau biasanya mau tipe yang misalnya nama keluarga buat dengan ini kita sendiri lah ibaratnya. Jadi kita memudahkan kita tadi untuk buat tema ini untuk bukan untuk menyakiti sih, tapi untuk menyesuaikan dan juga untuk untuk membuat tema yang dari kerasa tuh terdengar lebih agak cukup serem, tapi dalam kendali, bukan tidak terkendali. Tenang aja. Ini kan yang untuk tips saja. Nih, Koreano ini artinya mereka adalah satu keluarga, satu garis keturunan, sama-sama budaya yang asli. Itu berarti yang sesuai tema yang dari ciri yang dari mau perempuan itu sama-sama ada di kesan wajah. Mantap mana yang tadi? Jadi ya, kesan darah itu ada di pisau maupun laki-laki juga sama, cuman agak sedikit di atas mata. Ya gitu lah ibaratnya.
tapi untuk obatnya sama, tidak beda. Dua juga nentek tuh waktu mereka kena darah itu nggak boleh tahu terang, harus sedikit tegap segini aja. Nah dia nggak boleh tahu terang, kalau tahu terang udah menjadi darah bedengan. Jangan sedikit diwarnai sedikit gelap yang nggak terlalu sadis. Ini pasangan kayaknya jangan paling keren persis gitu yang kita bahas dari awal. Nah itu persis sama-sama jahat, sama-sama proses bikin stream, sama-sama tidak ragu bunuh demi memiliki apa yang mereka mau. Itu sesuai dengan tema yang dari Gerson mau buat tema awalnya. Intinya kita tetap terkendali, tidak lebih. Kalau lebih kok itu lebih kok yang Mimo Mi ini sama juga Yopiana juga sama. Yona yang artinya bunga kalau di Indonesia. Berarti bunga mi ini. Biko itu kalau di Jepang ada pemimpin atau penguasa. Kalau di Jepang, mau di Jepang hingga di Indonesia kemarin ada namanya juga sama, cenderung sama artinya, sama makna, sama arti. Ada juga nama Fiona di tempatku yang kamu sebut. Dia juga katanya punya nama panjang Fiona. Nah, Fiona itu nama artinya seperti bunga atau cantik, atau wanita yang indah atau tapi beracun. Tapi umum dipikir bunga sih kalau tidak salah, bunga. Nama ini sangat pas diuas indah, manis, lembut, tapi dalamnya beracun. Berarti kan dia kalau berdasarkan nama Yandere. Kalau yang baik pasti bunga indah tapi dia baik. Itu kebalikannya. Kalau untuk yang sifatnya kalau lebih Biko ini Bika ini di sebelah bawahnya ini. Kalau lebih Biko dia ada arti pemimpin penguasa yang berkuasa. Ada atau biasa benteng. Bisa dibilang dia ada Tuhan dunia, dia berkuasa. Kalau untuk versi yang dia memang dia berkuasa yang mutlak. Tapi yang baik dia adalah bentengmu untuk melindungimu dari bahaya ibaratnya. Kalau untuk bagian ibaratnya sifat dan karakternya di bagian Fiona dulu. Bagian yang dari satu ini tipe manis tapi mematikan. Persisnya itu ada senyum manis tapi matanya kosong. Senyumnya manis, benar kan? Tapi kosong, mata kosong. Karena hatinya juga kosong hanya untukmu. Menganggapmu sebagai boneka, bukan manusia yang kita kenal tadi. Biasanya lembut, tapi isinya mengancam. Misal kau ngajak dia ngobrol. Yang dari itu biasanya mengucapkan bahwa kau akan mau jadi milikku dan jadi pacarku. Nah, hati-hati. Kebanyakan yang dari baik itu biasanya mereka tahu ucapan. Tapi kalau yang dari jahat mereka nggak peduli. Apa kau mau menolak atau tidak, mereka justru nggak peduli. Hati-hati. Itu biasa tanda yang cewek. Untuk bagian lanjutannya, nih selain itu juga isinya ngancam yang tadi seperti ngancam. Kalau kamu tidak mau meninggalkannya, mau bilang positif pun apapun yang kau katakan ke dia nggak peduli, dia nggak sampai bikin kamu bahkan sampai jalan untuk bunuhmu. Nah, hati-hati kau yang jadi ini, karena yang jadi nggak tahu diri. Kalau yang baik itu ada tahu diri, tenang aja. Dia aku bertindak diam-diam, jadi dia akan menginginkan ke siapa saja yang menghalangi secara rahasia tanpa diketahui orang. Tanpa ketahuan orang, dia akan menciummu sambil tangannya megang pisau di balik punggung setiap menusuk kalau kamu bergerak sedikit saja. Nah ini yang ini ya tadi, selain senyum, penampilan gaya wajahnya manis, wajah hatinya manis tapi menipu. Yang bagian perempuan biasanya umum dia akan diam-diam cuma berjalan biasa kan. Kau tapi tanda begini. Kau perhatikan tangannya, kau tanya apa yang di belakangmu. Nah, dia pura-pura udah tahu bahwa aku udah panggil bawa bunga. Jangan percaya. Yang lebih baik itu mereka bakal tunjukkan bahwa mereka bawa pisau hanya untuk bunuhmu. Tapi yang dari jahat enggak. Mereka udah tahu mereka hanya diam-diam untuk bunuhmu. Kalau kamu siap-siap bergerak atau kabur, hati-hati. Dia menipu kalau sama itu. Jangan percaya. Ya jadi dia tahu, dia akan marah kalau kamu tidak tak curiga kalau dia tahu dia bawa pisau. Benih pura-pura dan benih pura-pura saja kau suka, meski kamu tidak menyukainya. Daripada kamu misalnya mau sini,
tahu-tahu udah telat kamu udah dibunuhnya. Nah itu kan terlalu ceroboh. Orang pintar biasanya nggak mau sampai dibunuh kan. Pikir juga secara logikanya. Bisa cuma sih, aku cantik, aku manis, aku segalanya untuk kamu. Jadi kamu wajib miliki aku saja. Kalau ada yang lain atau kamu apa lagi, aku hancurkan semuanya termasuk kamu. Biar kita abadi bersama. Ya berarti kalau kamu misalnya berbaca dengan perempuan lain, biasa kalau kamu laki-laki, jangan. Atau kamu yang menjauh atau meninggalkannya, kau justru akan dibunuh sampai habis-habisan titik napasnya terakhirmu. Hati-hati, itu paling seram. Kan kalau yang baik mereka nggak akan begitu, mereka tahu diri dan biasanya menangis doang, nggak bawa sampai membunuhmu. Tenang aja, sampai. Karena ini kesannya paling seram, karena dia terlihat tidak berbahaya tahu sampai kamu sudah terperangkap dan tidak terlambat lari. Ibaratnya kamu tidak bisa lari lagi karena dia sudah mau jebakmu dari tangannya. Nah itu tadi. Beda dengan laki-laki, kalau untuk laki-laki itu biasa khusus perempuan. Laki, jadi untuk yang dari jahat yang ini untuk biasanya untuk laki-laki. Biasanya umum karena laki-laki itu maskulinnya untuk feminim dan suka cari perhatian ke cewek. Kalau lebih kalau yang dari laki-laki ini hanya lebih cenderung ke perempuan. Bedanya perempuan yang manis dan cantik itu biar menjadi sasaran yang dari carelessnya dirinya laki-laki yang jatuh. Dia biasanya yang ini gayanya dia tuh ada suara keras, tegas, memerintah, tidak suka basa-basi. Berarti dia lebih suka ambil inti, memerintah dan tegas, menggunakan suara tegas sampai kamu sebagai perempuan ini dengarkan dia. Jangan kamu melawan. Kalau kamu melawan justru seperti kejadian laki-laki, kau akan dibunuh sama dia. Hati-hati. Yang baik biasanya seperti aku nih, yang dia baik, yang dia laki-lakinya baik nih, nggak tahu diri, tidak mau sampai bunuh orang, enggak. Nah, kamu itu punyaku, sudah selesai. Senyum sinis itu senyum sombong. Sengaja dia bertindak terang-terangan dan kasar. Beda dengan cewek. Yang dari cewek yang biasanya cuma diam-diam, licik, jadi dia hanya membunuh seseorang kalau dia saja diam-diam aja. Yang dari laki-laki ini terang-terangan saja, nggak usah sembunyikan. Yang balik kasar langsung, yang terlihat. Sampai dia kau sebagai perempuan baru sadar kalau dia bunuh, kalau kamu gak kabur, kau sadar bahwa dia bunuh tantangan jelas. Itu si refleksmu. Dia mengatur dan dia akan mengatur semua hidupmu. Siapa temanmu, siapa kemana kamu pergi, apa yang kamu pakai. Kalau ada yang berani dekat denganmu, dia akan habisi depan matamu. Biar kamu tahu siapa yang merasa. Tapi dia pakai rasa takut buat mengikanmu. Ibarat seperti perempuan lah. Kalau laki-laki hanya dengan pisau dan mengancamnya. Apalagi laki-laki ke perempuan sama aja. Aku punya kamu bangku, ngapain aja sama kamu. Kalau kamu sedikit saja, aku. Kalau kamu layak, aku bawa kamu kembali pakai paksa. Maksudnya apa? Cara kerja seperti ibaratnya perempuan sama. Yang dari perempuan biasanya menarikmu secara paksa. Tidak peduli batasan pribadi atau apa, dia akan rela untuk mau. Biarkan kamu seorang laki-laki tidak mau menjauh atau melarikan diri darinya. Begitu pula dengan laki-laki ke perempuan, dia menarik perempuannya sama sampai tidak peduli batas pribadimu sendiri. Kalau kamu sudah terperangkap dengannya, nah itu hati-hati aja, hati-hati. Biasanya yang dia laki-laki dan perempuan yang baik itu biasanya mereka nggak tahu diri, tidak mau sampai menyakiti. Mereka tahu batasan mereka. Nyata mereka jauh, nggak mau mendekat di batas pribadi mereka sendiri. Nah itu mereka tahu. Yang dari jalan enggak, biasanya mereka nggak peduli. Kesannya paling mengintimidasi. Beda dengan perempuan yang cuma paling seramnya, dia cuma senyum manis, tidak terang-terangan. Kalau kamu sedikit aja, kalau kamu laki-laki pasti dia dibunuh secara paksa. Kalau yang bagian ini jelas sudah mengintimidasi karena dia terang-terangan apa peduli sampai kamu mau kabur atau apa. Dia tuh kan tahu kalau kamu udah bisa lari darinya karena dia tahu kuat dan berkuasa. Saat dikit aja kamu pasti akan berakhir seperti itu ibaratnya. Seperti yang dari perempuan ibaratnya. Kalau mati di tangan laki-laki, kamu sangat perempuan. Laki-laki ya cewek lah. Yang dari cewek lah, masa tidak? Tidak mungkin laki-laki yang dari laki-laki mau jadi cowok dan yang ceweknya ke yang dari cewek. Nggak mungkin. Karena begini,
kesan mereka berdua Yandere ini, kedua Yandere ini biasanya yang kenapa Yandere ke perempuan lebih lebih terkesan suka yang cowok, sedangkan Yandere cowoknya lebih suka kesannya yang cewek. Jelas gendernya juga beda, sasaran mereka juga beda. Yang untuk bagian apa apa tuh bisa dibilang kayak ucapkan ya, perbedaan faktor cinta lah, faktor cinta mereka. Faktor cinta mereka yang cewek ini biasanya lebih terfokus pada laki-laki karena laki-laki itu dia tuh kesepian, memang perlu kasih sayang dari perempuan alias cewek sendiri. Ketiga, dia paling ada mudah sekali terjerumus untuk melakukan apa saja untuk perempuan dan cewek itu sendiri untuk kamu bisa bersamanya, meski kamu tuh tidak tahu apa bahayanya dari cewek tersebut, dari sifat mereka, asal mereka. Nah ini salah satunya contohnya. Bentar, aduh dulu. Ya ini contoh saya begini. Ya dari perempuan cewek yang ngejahat itu biasanya umum untuk apa? Memang untuk melakukan hal itu dengan tujuan kamu harus tetap bersama aja, jangan kan kamu lari darinya. Nah baru sangkan kalau kesepian itu boleh, tapi waras sedikit lah jadi orang. Jangan kamu dekati. Kalau kamu dekati, kau udah gak bisa kabur lagi dari dia. Udah, kau terperangkap. Bahkan kota polisi dia akan sudah mengancammu sampai kamu udah mengingat titik akhir hidupmu. Nah hati-hati itu. Jadi yang jahat ini apa yang kamu hati-hati. Kalau yang baik-baik pun mereka tahu diri loh. Nah, kalau untuk cewek yang jadi laki-laki nih, sebenarnya itu ada bentar. Apa tuh? Bentar. Oh ya, kalau untuk yang jadi laki-laki itu biasanya lebih suka yang cowok itu lebih suka, jadi cowok itu lebih suka cewek. Kalau ceweknya jadi cewek lebih suka yang laki cowoknya. Masih sama seperti cewek, ya dari cewek sama bedanya. Wih, cewek itu kesannya ada lembut, manis, penuh perhatian, juga biasanya berharga di depan laki-laki. Apalagi bertampilan sangat cantik banget. Nah jelas itu memancing jangan dari laki-laki yang jahat untuk mendekati cewek. Karena jadi cowok itu biasanya kesannya gak rapat, kesepian. Biasanya lebih suka kasih sayangnya perempuan, bukan dari cewek daripada laki-laki. Paling mereka akan apa saja daripada tidak peduli apa resikonya. Kesannya sama seperti yang dari cewek inilah, sama aja. Beda cuma faktor pembedanya aja. Untuk yang dari cewek yang dari cowok ini biasanya kan tuh bisa dibilang dia tuh mirip dengan cewek bisa manipulasi cewek yang biasanya manipulasikan cowok sama. Jadi cowok tuh juga bisa manipulasi cewek kan yang menggunakan hadiah kecil, hadiah apapun yang mereka berikan kau dari syarat kamu mau tetap bersamanya. Nah kalau udah terima itu, tanyakan dulu kenapa alasannya, jangan kamu terima karena kamu tuh terperangkap ke cintanya. Yandere itu kok saat ini Yandere-nya tuh ada cinta posesif. Cinta posesif ini hanya tergantung seberapa tingkat berdebat cinta mereka. Kalau cinta mereka itu wajar, tidak menyakiti, itu Yandere baik. Alias cinta posesifnya masih baik-baik saja, baik saja. Alias good Yandere. Kalau yang jahat seperti ini, seperti tema ini, mereka berdua itu ada Yandere jahat itu biasa cinta posesif yang jahat, alias buruk. Itu yang hati-hati karena kan tidak bisa menghadapi yang begituan. Ya kalau untuk yang dari cowok ini satu aku ingat, mereka akan melakukan apa saja hingga ada rela membunuh siapa saja di depannya yang hanya untukmu. Tapi kalau kamu menolak ya aku cewek, pasti kau berakhir sama seperti yang dari cewek ini pada laki-laki cowok biasanya.
siapa akan membunuhmu, tidak peduli apapun ucapanmu mau baik atau buruk atau pokoknya dia nggak terima. Hati-hati, itu yang paling aku tak suka. Tidak suka apalagi tidak paling aku tak khawatirkan kalian berakhir seperti itu. Nah itu kenapa tidak boleh ada pergerakan bebas dan tidak boleh ada perzinaan di negara aku ini. Orang Islam ini kan dia mereka tahu kalau mereka berakhir begitu pergerakan bebas juga perzinahan kalau di Indonesia ini artinya bukan hubungan fisik secara langsung. Mereka akan berakhir seperti janda jahat sudah, bukan janda baik lagi. Yang kita kenal di negara itu umumnya itu ada janda baik, karena mereka tahu cinta posisi mereka baik saja, tapi enggak sampai menyakiti. Mereka hanya menangis, enggak mau menyakiti, enggak bawa pisau, itu aman. Kalau yang jadi awalnya di Jepang, hanya di Jepang aja biasanya, enggak mungkin sampai negara lain, karena mereka butuh umumnya hanya aku nih, umumnya mereka hanya itu sekiranya pitip, tapi ada juga masih ada nyata itu masih ada yang kesan perempuan disentuh bagian di dada meja sama kayak bosnya yang laki-laki. Padahal aku tahu janda jatuh, kayak pikir pitip, tapi juga nyata berada di tempatku juga masih ada begitu rasku lagi. Mereka memancing janda jahat, sisi janda jahat dari bosnya sendiri untuk yang perempuan pada perempuan itu sendiri, karena sama perempuannya juga ngapain mereka berdandannya berlebihan, dan berlebihan ya pasti jangan dari jahat yang mereka terima. Kalau mereka dandan wajah ya pasti dandan wajah kah, atau cuma tatapan natural tanpa dandan sedikit pun, biasanya itu yang dari baik umat tetap ada. Biasanya itu ada di Gelo, itu udah sedikit ada udah menjadi cengeng lagi. Biasanya sifat juga ada juga perbedaan sifat dalam itu perbedaan itu sifat yang bagi laki-laki laki-laki perempuan itu egois tapi disembunyikan. Dia merasa paling hebat karena dia bisa bikin kamu cinta padahal dia jahat. Dia rela menyakiti diri sendiri supaya kamu bisa kasihan dan tidak pergi. Pengendalian perasaan yang berarti tanda darahnya itu yang kalian lihat di bagian jari perempuan ini itu untuk memancing agar kamu kembali ke dia tanpa kau pergi. Nah itu hati-hati, itu biasanya untuk umpan umumnya. Kalau untuk laki-laki terbuka, egoisnya dia terbuka, yang dari ini dia tuh egoisnya terbuka, dia merasa dia berhak karena dia laki-laki, karena dia kuat, dia tidak peduli kamu benci atau takut, yang kamu penting kamu dibawa kekuasaannya, daripada gandain kekuasaan langsung. Sama bedanya kalau udah kesandarannya mereka sama aja, mereka nggak peduli apa yang kau katakan, dia akan tetap mencintaimu, nggak peduli kau mau tolak, dia kan kamu sampai ya bunuh kau sampai membangun namanya hubunganmu. Hati itu hati-hati. Banyak orang di negara lain masuk di Indonesia tidak terima karena mereka itu udah keterlaluan, namanya keterlaluan. Tenang, kalau di video callnya hanya aku jelaskan dan aku buat ini hanya berupa untuk hiburan dan juga untuk mengingat emosional, bukan menyakiti, bukan mengintimidasi, enggak. Aku buat itu untuk pokoknya untuk yang baik-baik, bukan yang buruk. Aku ambil sisi positifnya aja, yang penting yang dari baik, bukan yang di buruknya. Tenang aja. Kalau tadi kata Koino nih, Koino ini artinya milik ini, alias milik ini, dari ini, yang satu ini. Bagian Korea itu ini atau bagian mereka. Kalau kata orangnya di depan berarti mereka di Korea itu biasanya umumnya dua orang, tapi yang kita lihat di depan mata kita itu Korea alias mereka. Ini biasa bisa berlaku pada benda, bisa yang ini kata hubung-hubung kepemilikan seperti milik atau dari, biasanya itu ada. Jadi utuhnya milik yang ini adalah milikku, nggak mungkin Korea. Itu biasanya ada makna dari Jepang begitu, makna khusus buat kata kamu pas Korea no piana dan Korea Biko, dia ada milikku, ini ada milikku. This is kalau dari nama mereka apa artinya di Jepang kok
Jepang. Nama mereka. Milikku yang indah, mematikan. Nah itu dia kalau untuk Koina Fiona dengan Koina Biko ini juga arti mereka masing-masing. Biko tuh kok dasar dari Jepang. Sebagian dari Jepang, ada juga dari Indonesia yang memakai nama Biko. Ada juga pakai nama Bino. Nah itu bisa. Ada yang nama gitu ada. Ada juga ada di Indonesia juga sebagian jarang, tapi itu hanya dipakai oleh nama Jepang. Yang ini ada yang ini. Baik kalau itu tuh aku ambil hanya itu yang ini biasanya. Kepemilikan mutlak. Tidak boleh dibagi, tidak boleh diambil orang. Fiona itu di Jepang jadi Biona. Ya, karena penguasa menyelesaikan. Kalau ya kalau Fiona itu ada di nama Jepang. Di Jepang itu pun nyebut Fiona itu sebagai Biona. Yang artinya indah nanti atau orang. Ona itu wanita, iblis wanita. Ona. Itu ada wanita. Oh dasar. Itu artinya kalau dia sama wanita indah dan yang ini berarti dia kalau digabung dia tuh apa ibaratnya seperti apa tuh ku ingat. Bentar. Si bannya mana tuh bentar aku baik. Nih. Bion nih. Ibaratnya begitu kalau nama keluarga mereka artinya mana tuh Kasan ada. Bion mana tuh Kasan ada artinya Kasan mana tuh. Entah itu kalau dasar ada. Oh ya, nih. Milikmu yang indah biasanya. Aku ingat. Berarti itu biasanya kesannya berbahaya sih kalau tidak salah tuh. Mana tuh kesan? Pokoknya jadi milikmu yang indah. Ya milikmu milik ini yang indah biasanya. Atau biasanya menggunakan kata kesannya wanita yang cantik indah ya. Ini ada milikku sendiri. Biasa bisa boleh. Kalau kamu buat ada jabatan sendiri boleh. Udah salah dia tuh milik ini atau milikku yang indah, milik ini yang indah. Biasanya itu boleh. Itu biasa kalau untuk yang kalau Fiona nih boleh. Maknanya kalau untuk bagian ini satunya ada. Kalau untuk Fiona Biko masa ku milikku. Nah, indahku milikku. Nah, itu jelas bisa. Kata bagian koinnya masih sama, yaitu ada yang ini sama Biko. Itu kata dari indah, kuat dan mulia. Kok ubah jadi licik atau penguasa jadi dan kuat. Kalau kita gabung dengan koinnya Biko, ibarat kalau tidak salah tuan atau pemimpin yang berkuasa segalanya ada miliknya sendiri. Ya saya rasanya sama dengan seperti itu. Koina Biko secara intinya apa? Wanita cantik yang menganggap segalanya miliknya sendiri, pemilik dan penguasa segalanya. Ibarat sama tuh dia. Oke, kita kembali ke gacha club. Oke guys, kalau untuk sekarang ini itulah seputar penjelasan penjelasan singkatku aja. Karena aku mau buat temunya itu, tidak akan mengatakan terima kasih guys dan nonton. Terima kasih guys dan bye. Tuh, aku udah ceweknya nih. Aduh.